Dígí bhacharja, is me sé éan dara ó Donala. Be mé ghlacaí páirt an sanachtas de chuid Nína Friends of Palestine a troscaí son na córa. Be me sé déanú troscaí an chéad lá de bhí Marta, agus be sé sin an ómas do Abraham Sophia, agus is é sin Mac an Dr. Hussam Sophia atá tócha agus is tí an anad cébú de chuid Israel ó mí dearad fuór fiche ceathair. Warí orm Israel, Abraham, Mac an Doctora, Jagar cúg blina déag díos, nuair a bhí sin a hasú ag doras an Áthirlan. Dún warí uafasach suirach a bhíon, díreach mar díaltas an Dr. Hussam, chunas gur rialta sin a chathair san Áthirlan a chreigean ordaithe orm Israel. Tá an grúp fad ag Nína Friends of Palestine ag déanú obair aintach an feasacht a thógail an scanal agus an uafas atá dhéanú an Gaza agus an airgid a bhailí do cearchanacht atá ag obair lena daoine an talún sin. Mas mian le duna bhí siantas beag a thabhairt son na cúisa seo is féidir a dhéanú ag an nasc atá tógtha leis an fí sin agus leis an chuir síos. Gur maiagah.